Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, on va parler de l'Ukraine et on apprend la géographie de notre pays. Всіх вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про Україну та про її географічне положення. Alors, il y a beaucoup de mots que vous connaissez déjà. Є багато слів, які ви вже знаєте. Є слова, які схожі з англійською мовою. Отже, давайте їх з вами і розглянемо. І так, слова en anglais, en ukrainien et en français. Отже, перше слово англійською мовою розташований. Подивіться слово розташований. Французькою мовою це буде слово схоже. Est situé. Est situé. Тобто, подивіться, дуже схожі ці слова англійською та французькою. Est situé – розташований. Par exemple, l'Ukraine est située en Europe. La France est située en Europe. L'Égypte est située en Afrique. Україна розташована в Європі. Франція розташована в Європі. Єгипет розташований в Африці. Le mot suivant – захід. Змінюються лише перші літери. West, west. West – захід. І зверніть увагу, що як ми вимовляємо це слово west. Le mot suivant – це населення. Французькою мовою population. Пишеться так само, але відрізняється вимова. La population. Ensuite, le mot житель, мешканець. Мешканець un habitant. Un habitant. Легко запам'ятати від слова обітатель. Un habitant. Також схоже з англійською мовою. Відокремлювати. Séparer. Séparer. Північ. Le nord, схід, l'est, південь, sud, le sud, гора. Також дуже схожі слова. La montagne. І слово se trouver, знаходитися. Être situé à бути розташованим. L'ouest – захід. Зверніть увагу на те, що слово чоловічого роду west, M, означає чоловічий рід. L'ouest, але ми будемо говорити l'ouest. Couvrir une superficie – займати площу. Être baigné par – омиватися. Par exemple, l'Ukraine est baignée par la mer Noire. La France est baignée par l'océan Atlantique. Слово une plaine – рівнина. Un pays – країна. Notre pays est très grande, est très riche. Наша країна дуже велика та багата. Séparer – відокремлювати. Le nord – північ, est, l'est – схід, і s'étendre – розтягатися. Ось слова, які у вас будуть зустрічатися для того, щоб описати географічне положення будь-якої країни. Fleuve – ріка, se jeter dans – впадати в. Tempéré – помірний. Le climat est tempéré – клімат помірний. Отже, la position géographique. Ça, c'est l'Ukraine. L'Ukraine est située, ось наше слово est située, l'Ukraine est située, Україна розташована. Voilà, ça, c'est l'Europe. L'Ukraine est située à l'est de l'Europe. На сході Європи, à l'est de l'Europe. La France est située à l'ouest de l'Europe, mais l'Ukraine est située à l'est de l'Europe. La superficie, c'est площа. La superficie de l'Ukraine, можна сказати, la superficie de l'Ukraine, ou bien l'Ukraine couvre une superficie. Elle couvre une superficie. Вона займає площу
603 000 км². La population, слово населення, la population. Sa population compte, населення нараховують. 43 millions d'habitants. 43 millions d'habitants. Les mers. Voilà, vous pouvez voir les mers. L'Ukraine est baignée. L'Ukraine est baignée. Україна омивається par au sud, на півдні, au sud, par la mer Noire, par la mer Noire et la mer d'Azov. L'Ukraine est baignée par la mer Noire et la mer d'Azov. Le relief, схоже слово з українською мовою, le relief de l'Ukraine est très varié, дуже різноманітний, est très varié. C'est un pays de plaine, країна рівнин, de plaine, voilà, l'Ukraine, ce sont des plaines, et de montagnes. Il y a des montagnes, les montagnes. Les montagnes sont les Carpates, il y a des Carpates, et les montagnes de Crimée, et les montagnes de Crimée. Карпати та Кримські гори. Les fleuves, річки. Le territoire ukrainien est arrosé par les fleuves. Територія орошається ріками. Eh bien, quel fleuve? Premièrement, le Dnipro, Danube, le Danube, le Boug et le Dniester, le Dnistre. Les pays voisins, les pays країни, voisins, сусідні. Les pays voisins de l'Ukraine sont, можна сказати, les pays voisins sont, сусідні країни це. Або можна сказати, l'Ukraine confine, Україна межує, граничить. À la Pologne, voilà, à la Pologne, à la Hongrie, à la Roumanie, à la Moldavie, à la Slovaquie, à la Biélorussie et à la Russie. Et la capitale, слово також схоже з англійською мовою, la capitale de l'Ukraine, c'est Kyiv. Ou bien Kyiv est la capitale de l'Ukraine. Отже, ось вся інформація по Україні, як розповідати про географічне положення. У вас у підручнику на сторінці, на сторінці 79 є карта, є мапа України, il y a une carte de l'Ukraine, à la page 79, il y a une carte de l'Ukraine avec le texte. Vous devez lire et traduire ce texte. Et il faut savoir répondre aux questions et parler de l'Ukraine. Alors, pour aujourd'hui, c'est tout. Je vous dis merci, je vous dis bonne journée et à la prochaine.